Eisiau cymhwyster i weithio gyda phlant a phobl ifanc, neu'n chwilio am ffordd i ddatblygu eich sgiliau? Mae hyfforddiant ar gael trwy Cam wrth Gam mudiad meithrin. Os ydych chi'n gweithio gyda phlant dan 8 oed, dyma gyfle arbennig i chi gymhwyso yn rhad ac am ddim o fewn 19 mis. Cewch gwrdd â dysgwyr eraill yn y gweithdai misol ar ddechrau'r cwrs, a bydd cefnogaeth gan asesydd profiadol a mentor yn eich lleoliad gwaith ar hyd y daith. Beth fi'n mwynhau mwyaf am y gweithdai yw cael bod mewn stafell gyda pobl eraill sy'n gwneud gwaith tebyg i fi a cael y cyfle yna i siarad o brofiad go iawn yn gilydd, rili trafod y ffordd gorau o wneud pethau, dod i nabod pobl, wneud cysylltiadau gyda cylchoedd eraill. Ar ddechrau'r cwrs, maen nhw yn swil ac yn ddi-hyder, a tra maen nhw'n gwneud i'r gweithgareddau, mae'r hyder yn datblygu'n fawr iawn. Fi'n teimlo bod y cwrs wedi cael effaith anferth yn ymarfer i gyda plant bach. Mae wedi rili wneud i fi feddwl am y ffordd gorau o ddelio gyda ymddygiad plant. Fi ddim yn meddwl gallai fynd yn ôl nawr i fel o'n i cyn y cwrs, achos mae plant rili go iawn yn datblygu os i'n defnyddio'r strategaethau hyn ac yn y blaen. Bydd cydweithredu agos rhyngoch chi, eich mentor yn y lleoliad a'ch asesydd, eich cefnogi ar bob cam o'ch taith. Gyda'ch gilydd, byddwn nhw'n sicrhau eich bod yn magu'r hyder, y sgiliau a'r profiad i lwyddo. Mae'n holl bwysig i gydweithio hefo'r lleoliad ag y mentor. I sicrhau bod pawb ar yr un dudalen, bod pawb yn gwybod beth sydd gennym dysgwyr i wneud yn ei blaen, sut mae'r mentor neu'r lleoliad yn gallu cefnogi'r dysgwyr o fewn tasga. Os ydy'r dysgwyr yn mynd i fod angen wybodaeth penodol ynglŷn â pwnc, yr mentor sy'n mynd i gallu rhoi nhw ar ben ffordd a gallu rhannu'r gwybodaeth yma o fewn y lleoliad hefo nhw. Dwi newydd gael swydd gweithio un i un efo hogyn bach, so mae'r jyst yn agor iddo fi'n barod. Mae hi'n dod â rhywbeth gwahanol i'r dynamics staff hefyd. Mae'n dod â lot o hwyl. Mae'n gweithio'n dda fel rhan o'r tîm rwan. Swn i yn argymell unrhyw un wneud y cwrs drwy Cam wrth Gam. Mae'r ffaith bod nhw ddim yn eistedd mewn coleg a bod nhw yma ar lawr y caban hefo'r plant yn dysgu bywyd go iawn. A wedyn mae'n neud nhw'n barod wedyn pan maen nhw'n mynd i'r gweithla, mae o'n ail natur. Byddwn ni yn sicr yn argymell i bobl wneud y cwrs trwy Cam wrth Gam. Mae rili yn addysg cyfan yn beth chi angen gwybod i wneud gwaith yn y sector hyn. Fi'n meddwl bod e'n angenreidiol i wneud y gwaith ni gyd i bod yn wneud yn yr gweithdai, a mae jyst yn ffordd rili ymarferol sy'n ffito rownd eich bywyd i gael y cymhwyster gwych hyn. Am fwy o wybodaeth ac i wneud cais, ewch i wefan mudiad meithrin. Cam wrth Gam, meithrin meddyliau'r dyfodol.